Tere päivästä. Postimehe sõjastuudio alustab. Eile teatas Ukraina, et nad on võtnud oma kontrolli alla Mustal merel üsna Krimmi lähistel asuvad nafta- ja gaasiplatformid. Meil on stuudios Rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse juht Indrek Kannik. Tere päevast. Tere päevast. No võibolla maa-alaliselt see Ukraina teade nii märgiline ei olegi, aga arvestades sellega, et need nafta- ja gaasiplatformid on olnud venelaste kontrolli all alates 2015. Aastast, siis võibolla see üldine tähendus on natuke suurem. Aga siiski, et mida sellest välja lugeda, on see üks samm lähemale jälle Krimmi tagasi vallutamisele? No ma arvan, et tegelikult venelased kaotasid selle üle kontrolli juba umbes aasta aega tagasi, kuna nendel muutus seal kohapeal olek üsna keeruliseks. Nüüd siis ukrainlased deklareerisid, et nad on saavutanud ise selle üle kontrolli, et enne olid nad siis nii-öelda hallis alas pikka aega aasta jooksul. Tasetsevad, siin on neid kokku neli tükki, kaks tükki on neist nii-öelda Ussisaare läheduses kusagil sellistel aladel siin umbes ja kaks on, üks on kaugemal lõunas ja üks on kusagil Krimmi lähedal. Et meil ei ole täpselt ülevaatel, millised siis Ukraina kontrolli all on. Ma arvan, et kindlasti need kaks tükki, mis on Ussisaare läheduses, kas see Krimmi lähedane ja kaugemal lõunas olev on ka Ukraina kontrolli all, selle kohta praegu kindlat infot ei ole. Aga noh, igal juhul on selge, et need saared võimaldavad palju paremini kontrollida Mustamere akvatooriumit. Et nendelt on võimalik viia läbi nii jälgimisoperatsioone, jälgida Vene sõjalaevastiku liikumist, ka võibolla Vene lennuväe liikumist. Otseses puht füüsilis sõjalis mõttes ma ei usu, et seal ukrainlastel on nüüd sellist relvastus võimalik sinna paigutada, kus on edasi võimalik Krimmi liikuda, seda kindlasti mitte. Aga venelaste tegutsemist, toimetamist Mustal merel on seal kindlasti võimalik jälgida. Ja ma usun, et kui ukrainlased nüüd sellise deklaratsiooni tegid, siis neil võibolla on olemas seal ka mingi selline relvastus, et millega nad suudaksid vajadusel tõrjuda venelaste võimalike rünnakuid nende platformide suunal. No ega ma täpselt ei tea, et millal see täielik ukrainlaste kontrolli alla võtmine käis, et on viiteid, et see toimus augusti lõpus, aga et noh, et kuidas see operatsioon on toimus, ega seda vist täpselt ei tea. No me oleme näinud videokaadrid, mida Ukraina sõjaväeluure on siis ise sellest publiseerinud, aga kuidas see toimus, kui palju neil oli infot, mis moodi venelased seal toimetasid, ma arvan jah, seda me täpselt jätkuvalt ei tea. Aga noh, ikkagi on hea teada, et noh, et võt, see on nüüd see, noh, see ei ole otseselt territoorium, aga see on nagu koht, kus venelased on saanud või tunda ennast peremehena juba 2015. Aastal, et see on nüüd midagi sellist, mis on tagasi võetud, mis oli selle esimese okkupeerimise perioodi vältel ukrainlastelt ära võetud. Jah, ja ma arvan, et see on ka psühholoogiliselt jälle oluline. Venelastel on ju teatavasti iga kas või väikese küla kaotus ja samamoodi ma arvan nende puurtornide kaotus selline asi, kus nad tavaliselt lähevad seerel kohe, kui nad kaotavad midagi seda tagasi võtma. Ja tihti peale toob see venelastel kaasa väga suured kaotused nende ründamisel. Et nad teevad emotsionaalseid ja irratsionaalseid otsuseid tihti sellistes olukordes, kuna ülemjuhatale ei saa ette kanda, et me oleme midagi kaotanud, siis tuleb proovida see kohe tagasi võtta. Ja sellest tulenevad sellised, kui nii-öelda loogiliselt vaadata asju ja ratsionaalselt vaadata asju, mitte kõige loogilisemad otsused. Rääkides liikumistest rindel, siis Ukraina on ise öelnud, et nad on väikest edu saavutanud neljal peamisel suunal. No need on rindel ikkagi need rindelõigud, millest me oleme kogu aeg siin terve suve rääkinud. Ja siin võib isegi võibolla viimase nädala pooleteiskümne jooksul rääkida isegi võibolla viies kohas see kord, kus Ukraina on kerget edu saavutanud. Üks on siis Pahmutist otse lõunas, see on see Klišivka, Kurdjumovka ala, kus on väikest edasiliikumist on minimaalselt. Teine on siis Donetskist kergelt loodesse jääv ala, Donetski lennuväljast otse põhja jääb paari kilometri kaugusel olev Opetne küla või alevik. Et selle puhul on siis nagu erinevalt infot. Üks info ütleb, et Ukraina on selle osaliselt kätte saanud, teine info ütleb, et Ukraina on selle külaga tervikuna kätte saanud. Et siin on väike liikumine, see vähendab survet Avdiivkale, mis jääb sellest Opetest natuke omakorda põhja poole, mida Vened on ütleme, tegelikult alates 24. veebruaris 22. aastal üritanud enda kätte saada, aga pole saanud. Ja siis on kolm kohta siis lõunarindel, kus Ukraina on samamoodi kergelt edasi liikunud. Et kõige väiksem on see liikumine võibolla olnud siin otse Dnepri ääres, siin see Vassilõvka ja see kant, kus Ukraina on minimaalselt edasi liikunud. Ja siis on need kaks põhisuunda, Robotõõnest lõunasuunas ja idasuunas ja samamoodi siis see Velika-Novosilka kant,
veidi siit ida poole, kus omakorda on ka kogu aeg liigutud edasi. Nendel kahel suunal toimub, ütleme, viimase kolme nädala jooksul Ukraina pidev ja kindel edasi liikumine. See ei ole väga suur, aga ta on kiirem, kui ta oli suve esimesel poolel. Kus kohal võiksid olla need lahingud kõige ägedamad ja kus ütleme see saavutus, mis Ukraina on saanud, võibolla kõige olulisem, et siin on nüüd hästi erinevad logijad on välja toonud seda robotõnjat, et seal olevat nagu kõige raskem kaitseliin, kust läbi on mindud, aga no seda ju ka päris täpselt ei tea. Jah, vast tundub, et see robotõne võiks olla kõige olulisem, et väidetavalt on seal siis sellest niimoodi Surovikini liinist läbi murtud mitmes kohas ja on lootust edasi selle nii-öelda kiiremale liikumisele. Enne kui see kiirem edasi liikumise palata, peavad muidugi Ukraina suutma seda läbimurret veidi laiendada, et praegu on see selline ala, mis on võibolla 10-12 kilometrit, 10-15 kilometrit lai ja noh, ainult nii kitsal alal väga kaugele edasi lõunasse liikuda oleks liiga riskantne Ukraina vaatame, kus nad peavad suutma nii idapoli kui lääne poolt kaasa tulla. Ja noh, see on selles mõttes muidugi oluline koht, et Melitopoli tuleb seal kandist üsna otse tee ja vahepeal jääb siis veel see Tokmaki nimeline linn, kus on ka nagu venelaste väga olulised logistikabaasid. Et nendes suundades liikumine on võibolla kõige kiirem tee praegu ukrainlaste jaoks jõuda Aasovi mere äärde. Kui rääkida venelaste tegutsemisest, siis nad on üritanud mõnes kohas initsiatiivi haarata, aga mitte väga õnnestunult. No kõige rohkem on juttu olnud rinde kõige põhjapoolsemast osast, ehk Lõõmani ja Kupjanski vahelisest osast. Ka Ukraina ametisikud on teatanud, et venelastel on seal 100 või isegi üle 100 000 mehe. Et mulle tundub see mõnevõrra uskumatu arv, et arvesse võttes seda aktiivsust, mida venelased on seal näidanud. Jah, nad on üritanud rünnata, aga see ei ole kuidagi võrreldav näiteks rünnakuga, mis oli talvel Pahmuti suunas või kevadel Pahmuti suunas. Nii et ma ei oska öelda, mis üksed need on, seda me täpselt ei tea. Võibolla on seal äsja mobiliseeritute üksused, kus seal on mingid baasid, kus viiakse välja õpet, aga see rünnaku jõulisus ei tundu küll viitavad 100 000 mehele, et siis peaks olema see oluliselt jõulisem. Kui rääkida muudest sündmustest, mis selle sõjaga kaasnevad, siis nädalavahetusel teatavasti märginina natuke oli ka see, et okupeeritud aladel venelased siis jälle üritasid korraldada valimisi. Ja need valimised ju lõpevad alati kindlalt ühe tulemusega, et kremlimeelsed jõud võidavad. Ülejäänud läänemaailm seda ei tunnista, aga siiski, et miks venelastel seda nii väga vaja teha on? Nad ikkagi mingeid plusspunkte okupeeritud aladel üritavad sellega saada. Eriti siis, kui see ala üritatakse tagasi võtta ukrainlaste poolt. Ma arvan, et kui see ala tagasi võetakse juba need valimised, mitte mingit tähtsust. Et see on nagu katse kuidagi viisi legitimiseerida. See on samamoodi nagu Nõukogude Liit korraldas valimise. Me mäletame oma noorusest, et kuidas toimusid mingid valimised, kus kommunistide parteitute blokk sai 99,95 või 99,96% häältest. Keegi ei arvanud, et nendel tegelikult mingit tähtsust on. Aga see on ikkagi mingi enda legitiimsuse hoidmise mehanismi osa. Et kui me räägime seekord nende Ukraina okupeeritud aladel toimunud valimistest, siis tegelikult toimunud samal ajal ju kohalikud valimised ka paljudes Venema regioondes. Ja ma vist ütleksin, ja isegi see juures Moskva linnapea valimised, mis tavalt on ikkagi alati olnud oluline poliitiline sündmus. Isegi ajal, kus demokraatiat on juba vähe olnud, aga ikkagi on seda jälgitud. Seekord nagu selle tähtsus oli nulli lähedane. Ma ütlen, tänased Venema valimised hakkavad omandama üha rohkem Nõukogude Liidu valimiste tähtsust. Võibolla kusagil kaugemal Moskvast mingis kohas on mingid valimismoment säilinud, aga kõikides vähegi olulistes kohtades on see valimismoment täiesti kadunud. Teine asi veel. Täna saabus siis Venemaale kõrge külaline, sest kuultavasti hommikuste uudiste kohaselt on Põhja-Korea liider juba rongiga ületanud Venema piiri ja on siis teel seal olulistele kohtumistele. Venema tõenäoliselt on üsna kindel, et mingeid soodsaid lahingumoona lepinguid sealt tuleb. Jah, Põhja-Koreal ju iseenesest varud, just moonavarud on väga suured. Nad on kogunud neid aastakümneid ja ma arvan tõepoolest, et see on see põhiline eesmärk, mis sel kohtumisel on. Samas ütleme, see logistilised ühendused Venema ja Põhja-Korea vahel on ikkagi väga piiratud. Seal on üks raudteliin, mis ei ole igapäevaselt kasutuses, väga suuri koguseid selle kaudu transportida ei õnnestu. Et nagu üldine hinnang on see, et Põhja-Korea
olulisem panustamine Venemaa sõjategevusse ei ole nüüd sõda muutev tegur kindlasti, et ainult Põhja-Koreast saadava varustusega ei suuda Venemaa ikkagi seda sõjakäiku kuidagi viisi muuta või oma kontrolli alla saada. Aga no seal on muidugi omad täiendavad riskid olemas, kui Hiina näeb, et Põhja-Korea jaoks möödub see protsess karistamatult, kui Hiina näeb, et läbi Põhja-Korea on võimalik oma relvastust saata Venemale, siis on oht, et Hiina hakkab ka seda tegema sellisest suuremal määral ja see oleks muidugi märksa olulisem kui Põhja-Korea sekkumine. No viimastel nädalatel on suhteliselt murelikuks muutunud Rumeenia. Ja murelik on ta seetõttu, et aegalt nagu tundub seoses sellega, et ikkagi need droonitükid kukuvad ka neile, võiks nagu üldistavalt öelda, et nemadki on juba sõtta kisutud, kuigi NATO peasekretär on öelnud, et ei, et see ikkagi niimoodi ei ole. No jah, tõenäoliselt nende droonitükkide puhul Venemaa ei plaaninud Rumeeniat rünnata. See on koht, kus Donau jõe suubealadel Donau teeb väikese pöörde. Just, et ma ei tea, siin on see kaart liiga väike, me seda ei suuda siin ära tuvastada, aga selles kohas on väike pööre. Ja see tähendab seda, et kui mujal samal laiuskraadil ole vaja ala oli Ukraina territoorium, siis selle ühe koha peal oli ta just nimelt Rumeenia territoorium. Et eks venestel läks seal midagi viltu. Aga noh, mis nagu võibolla oli muret tekitavam ja segadus külvam, oli tegelikult need reaktsioonid, mis sellele järgnesid. Rumeenia ju algul eitas seda. Ukraina võibolla liiga intensiivselt rõhutas, et oli küll seal. Noh, lõpuks Rumeenia möönis, et jah, tõepoolest toimus sinna kukkumine. Et need reaktsioonid ja kommunikatsioon oleks võinud olla kooskõlastatum. Ja no tegelikult on see ikkagi kelle küsimus, et noh, et kuidas siis NATO selles olukorras käitub, et keegi ei taha jõuda olukorda, kus sõda muutuks Venemaa ja NATO vaheliseks sõjaks, aga kui ikkagi üldse reaktsioone ei järgne, kas või, no see on juba, ütleme vähemalt, me võime öelda teine juhtum, mis on tõestatud, et Vene rakett on sattunud NATO riigi territooriumile, üks varasem oli ka, antud juhul küll droon siis, aga üks varasem oli ka Poolasse langenud Vene raketti rusud. Siis nagu võibolla peaks tulema tugevamaid reaktsioone kui lihtsalt ebamugava teema kõrvale lükkamine. No nüüd, mis puudutab meie regiooni võibolla lähemalt, on see, mis tegevus on alanud Valgemere territooriumilt. Et meie naaberriigid hakkavad järjest enam nüüd levitama uudiseid, et ebaseaduslik ränne üle piiri Valgevene poolt ja lausa inimeste pressimine on hakanud taas pihta. No paar suve tagasi me meenutame, et see oli täpselt sama moodi ja need inimeste kogused või need inimeste arvud, keda seal niimoodi siis ühelt poolt Valgevene piirivalve poolt enam tagasi ei lasta ja kellel kuhugi minna ei ole, et need arvud lähevad järjest suuremaks, et Poolas olid need arvud juba päris suured, aga tegelikult on Läti ja Leedu täpselt samamoodi sellega hädas. Et kas me peame praegu kartma, et Valgevene territooriumilt hakkab mingi selline tegutsemine siin meie piirkonna vastu just? Seda välistada ei saa. Valgemin on seda ükskord teinud, kindlasti Moskva heakskiidul ka tollal 2022. aasta, siis 21. aasta suvel. Ja see nõudis eelkõige Poola ja Leedu, aga ka Läti piirivalvetelt ja ka teatud määral Ukraina piirivalvelt üsna massiivsed pingutust, et need protsessid kinni hoida. Samas lätted, leedukad, poolakad said sellega väga hästi hakkama. Et ma usun, et vähemalt siiamaani ta ei ole kindlasti samades mahtudes olnud, nagu ta oli 2021. aasta suvel, aga välistada, et ta jõuab samade mahtude, nii me jälle lõpuni välistada muidugi ei saa. Et Valgevenele muidugi peituvad sellega omakorda riskid, et kui need kolm riiki paneksid ikkagi oma piiri lõplikult ja täielikult kinni Valgevene jaoks, siis see tähendabki, et Valgevene ainuke avatud piir oleks Venema, aga mitte mingit muud piiri üldse ei oleks. Ja ma ei usu, et see tegelikult nagu pikas perspektiivis Valgevene juhtkonna huvides on ja eks see muidugi oluliselt mõjutaks ka seda, et Venemaa kaupade pääsu üldse näiteks Euroopasse või vastupidi Euroopa kaupade pääsu Venemale, et Valgevene kaudu on ju maismaad pidi see kindlasti kõige lühem tee üldse. Aga Valgevene jaoks praegu see oht õhus on, sest sellest on räägitud Valgevene piiri sulgemisest. No nii Poola, Leedu kui Läti on sellest rääkinud, osa piiripunkte on ka juba kinni pandud, nende piiripunkte aru, kus liiklus toimub, on vähenenud. Ja ma arvan, et see on üks võimalik meede, kui riigid tõdevad, et Valgevene tolereerib sellist tegevust ja toetab seda tegevust. Paar päeva tagasi siin Ukraina president tegi võibolla mõneti üllatava
pöördumise. Noh, ta teeb neid ju kogu aeg, aga see alatoon oli selline, et Ukraina peab valmistuma pikaks kurnamissõjaks ja Ukraina majandus tuleb sellekohaselt ümber korraldada ja pidas ta seal mõneti silmas ka seda, et noh, ühelt poolt sõda on pikk ja ta ongi juba pikk olnud, aga teiselt poolt ka see, et see lääne tähelepanu ja abi, et noh, see võib vaikselt väheneda. See praegu seda ju näha ei ole, see oli selline hoiatus. Oli see sõnum pigev läänele või oli see sõnum pigev oma rahvale? No ma arvan, see oli sõnum nii ühele kui teisele, et Ukraina muretseb selle pärast, kui kaua lääne toetus jääb, kuigi ma tõesti olen nõus, et praegusel hetkel minu arvates lääne poliitilises juhtkonnas sellist mõtet küll ei ole, et me peaksime hakkama vähendama Ukrainale toetust. Ja vastupidi on olnud üsna kindlalt ja üsna üksmeelselt ja üsna jõuliselt seisukoha taga, et toetame nii kaua kuni on vaja. Aga alati on demokraatikas riikides valimised, alati võivad tulla teissugused valitsused võimule, et see oht on olemas. Ukraina peab ka sellele variantile mõtlema vaieldamatult, aga ma ei arvaks, et see täna on nüüd väga akuutne ja väga kohene risk. Ennustame siis ka natuke, et selle suveperioodi lõpuni on, noh, eriti Ukrainat arvestades, on siiski veel siin kuu poolteist kindlasti julgelt aega. Vaadates seda, kuidas praegu Ukraina on edasi liikunud, ta on edasi liikunud, noh, küll mõned arvates väga aeglaselt, aga samas tõenäoliselt ei saa kõrvale jätta seda, et ta on liikunud tegelikult edukalt. Ega siis seal neid alasid ei ole ju kaotatud, pigem on vaikselt edasi nihkutud. Kas praegu on loota, et järele jäänud suve osaga tuleb mingi suurem liikumine või kui vaadata pilti rindel, kas selleks on mingeid eeldusi? Kui vaadata, missugune lahingvarustus Ukrainal on, kas selleks on eeldusi, et üldse on võimalik veel midagi suuremat ette võtta? See sõltub kõige rohkem sellest, et kui palju on Ukrainal õnnestunud kahjustada Vene vägesid. Kui Vene vägede lahingvõimekus säilib samal või enam-vähem samal tasemel, mis ta on siiamaani olnud, siis nagu kiiret edasiliikumist on raske ette näha. See edasiliikumine toimub, aga mitte kiire. Kui Ukrainal on õnnestanud Vene vägede näiteks suurtükitule võimekus piisavalt alla viia, siis ühel hetkel võib hakata see edasiliikumine olema palju kiirem, kui ta siiamaani on olnud. Et me ei tea, palju venestel on suurtükki alles. Me teame seda, et veneste suurtükke komplekse on hävitatud väga massiivselt lõunas. Noh, ütleme, viimase paari nädala keskmine on olnud üle 30 suurtükki kompleksi päevas ja üle 20 on olnud suve alguses saadik. Need, et see on olnud massiivsed kaotused. Venelastel on ka moonakaotused suured olnud. Et ja kui kuulata ja lugeda venelaste sõjablogereid, siis see hädakisa, et me ei suuda ukrainlaste suurtükitulele vastata ja et kogu aeg oli ju vastupidi, et ukrainlased olid Vene suurtükitulele, ei suutud piisaste kogustega vastata, aga nüüd ei ole, ei kogused enam võrdsed, nii kogused on Ukraina kasuks, kui ka tule ulatus, tule kaugus on Ukraina kasuks, siis see peab hakkama ühel hetkel tööle. Kas ta hakkab piisavalt tööle sellel määral, et Ukraina suudaks sügise jooksul vabastada suuri territooriumid või väga suuri territooriumid Lõuna-Ukrainas, seda on raske hinnata. Ukraina on ka ise öelnud sellega, et nad suudavad rünnakut jätkata ka talvel, kui on vajalik, eks saab näha. Ukrainas, jah, ma arvan, et aega veel tegelikult Lõuna-Ukrainas enne kui talv saabub, on ikkagi veel 2 kuud üsna julgelt, et kui me meenutame, siis eelmisel aastal Hersoni linna Ukraina ju vabastas 11. novembril. Et 2 kuud on selleni kindlasti aega. Sõltub muidugi talvest ja sügisest, et alati võib tulla talv ka novembris, aga ta võib tulla Ukrainas ka Lõuna-Ukrainas alles ka detsembris. Nii et aega veel tegelikult on. No üks asi, mida venelased suudavad ka ikkagi suhteliselt edukalt teha, on droonirünnakud. Ja need on päris hullud, sest et noh, tõrjet õhukaitset igale poole siiski ei jagu. Et kui palju halba sellega Ukrainale veel teha saab eliti arvestades seda, mis eelmisel talvel tehti? Ehk siis, et need rünnakud ikkagi sellise tavalise taristu pihta, mis aitab inimestel elada? Halba saab kindlasti teha ja noh, me oleme näinud, et Kievi õhutõrje ja õhukaitse on väga korralik, et sealt ei lähe praktilt midagi läbi, ainult siis rusud võibolla, kui alla tulistatakse, aga kogu Ukraina kohta seda kindlasti öelda ei saa, et kas või siin lõunas me oleme ju näinud, et neid sadamaid, mis vilja väljaveoks praegu kasutakse, ehk toona suudmeal olevad sadamaid, sinna suudavad venelased siiski kahju jätkuvalt tekitada. Ja ongi, Ukraina on nii suur riik, et kogu ala ei suudeta korraliku õhukaitsega katta. Need, et suudavad teha kahju ja suudavad kindlasti energiasüsteemidele kahju teha.
kuigi ma arvan, et Ukraina on paremini valmistanud ja alternatiiv on rohkem. Ja üks muu erinevus on võrreldes eelmise aastaga veel. Et tegelikult samasugune võimekus tekitada kahju Venemaal ja energiasüsteemidel on nüüdseks olemas ka Ukrainal, mida neil veel eelmisel talvel ei olnud. Ukraina ei ole siiamaani nii-öelda suurte energiaobjektide vastu läinud. Jah, on olnud väiksemaid rünnakuid piirijärgetel aladel teatud energeetikaobjektide suhtes Venemaal. Et nüüd on küsimus, et kas nad seda teevad. Ma arvan, et kui Venemaa jätkab samamoodi nagu eelmisel talvel ja sügisel, siis on igati legitiimne, kui Ukraina võtab ette ka suuremad Vene energeetikaobjektid. Indrek Kannik, aitäh tulemas stuudiasse. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris juba homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.